Assalamualaikum. Ini saya akan memberikan suatu informasi bahwa air garam sangat bermanfaat bagi kesehatan tubuh kita, terutama orang yang terkena batuk. Caranya hanya dengan dua bahan ya, yang kita ketahui yaitu manfaat penggunaan air garam mengurangi keparahan dan infeksi pernafasan seperti flu, radang tenggorokan. Yang kedua, meredakan nyeri tenggorokan yang terjadi akibat alergi. Yang ketiga, melindungi gusi sehingga berkumur dengan air garam dapat meningkatkan kesehatan mulut dan mencegah radang gusi dan karies. Baik, kita siapkan air hangat. 1 gelas 200 ml ya ukurannya. Terus siapkan garam dapur, setelah itu hanya tuangkan 1 sendok teh saja ke dalam gelas yang sudah berisi air panas ya, atau air hangat. Lalu kita aduk. Dan jadi deh. Cara mengkonsumsinya yaitu meneguk berkumur ya, diamkan selama beberapa detik saja. Caranya seperti ini, diamkan, setelah itu keluarkan. Oke, semoga bermanfaat dan selamat mencoba.